country. So this year will be leading by Venerable Mahasangha from Laos. Laos overseas and Laos, the country, from Laos. Okay. So everyone from Mahasangha do started chanting, will start Buddha Vandana and also do praising the Triple Gem. Like every country start, you know, chanting the same in Pali, even though the accent a little bit different. ขอนมัสการระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย กราบคารวะเนาะ อันพระสังฆเจ้าจากกันลาว ขอแสดงความเคารพอย่างสูง พระคุณเจ้าที่อันมีจิตใจใสศรัทธา ตั้งมั่นอย่างดี บ่หวั่นไหวต่อคุณพระรัตนตรัย นำพาคณะสังฆเจ้า แล้วก็อันศรัทธาออกตนญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้นิมนต์มาอันสวดสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติเนาะ ครั้งที่ 18 กะนั้นข้าน้อย วรธรรมโมภิกขุ สมหมาย ปันสุพรรณ ตั้งนามให้คณะสงฆ์กัมพูเชีย ข้าน้อยก็เป็นลาวกัมพูเชียข้าน้อย อันอยู่สหรัฐอเมริกา ก็มีกัลยาณมิตร สหธรรมิก จากพระสังฆเจ้านานาชาติเนาะ จากเถรวาท ที่มีการร่วมมือกันเผยแผ่ศาสนธรรมคำสั่งสอน ร่วมกิจกรรมทั้งหลาย เพื่อประโยชน์แด่พระพุทธศาสนา ฉะนั้นการเห็นพระสังฆเจ้าได้ต้องร่วมกัน เป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับพระพุทธศาสนาของเฮา ขอบพระคุณหลาย พระสังฆเจ้าจาก สปป.ลาวก็ดี จากลาวทั่วทิศเนาะ ที่มีจิตใจใสศรัทธา มาด้วยตนเองก็ดี พำนักปฏิบัติศาสนกิจในพุทธภูมินี้ก็ดี หรือว่ามาเผยแผ่ศาสนธรรมก็ดี ก็ขออนุโมทนาในโอกาสนี้ด้วย มื้อนี้จะเป็นมื้อที่วโรกาส โอกาสที่ดีงาม โอกาสที่ประเสริฐ ที่ได้นำพาสวดพระไตรปิฎกในครั้งที่ 18 นี้ โดยมีคณะสงฆ์ พระสังฆเจ้าจากกัมพูเชียเนาะ กัมพูชา ที่ได้เป็น Chief Organizer แต่ว่าขอความร่วมมือจากบรรดาเหล่าพระสังฆเจ้าก็ดี ศรัทธาออกตนญาติโยม สาธุชนก็ดี ร่วมแฮงร่วมใจกัน รักษาความสะอาดช่วยกันเนาะ เพื่อพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อพุทธศาสนาของเฮา เหล่าประชาพุทธบริษัททั้งหลาย ขอขอบพระคุณและขอบใจหลายๆ ต่อไปถึงกาลเวลาที่จะได้อาราธนานิมนต์พระสังฆเจ้าจาก สปป.ลาวเนาะ อาณาจักรลาวทั่วทิศ ที่ได้มีจิตใจใสศรัทธา ได้นำพาสวด แล้วก็ได้นิมนต์มา เชิญมาร่วมในงานสวดพระไตรปิฎกนานาชาติในครั้งที่ 18 ปีนี้ ขอกราบอาราธนานิมนต์ก่อนหน่อย ปึ้มไทยหน้าที่ 102 โรมันหน้า 3 Hello. Respected all Mahasangha, today is very great honors for Lao PDR to become the leaders of chanting for 18th International Tipitaka Chanting. If we make any mistake, we have to apologize for all Mahasangha and please forgive us. And now I would like to request all Mahasangha to pay the homage to the Buddha. But before we will pay the homage to the Buddha, I would like to announce about the page for the Khmer language, page number 47, and for Roman, page number 342, and for Thai version, 402, Bengali, 377, and Devanagari, 297, and for the Burmese, 430. For Sinhalese, page number 32. I repeat again, for the Khmer language, page number 47, for Roman, 342, for the Thai, 402, and Bengali, 377, Devanagari, 297, and for the Burmese, 430, and for the Sinhalese, page number 32. ນິມົນກັນນະ ນິມົນໂລດ ນິມົນໂລດ ນິມົນກ່ອນ ຊິບໍ່ໄປບໍ່ຖືກຂະໜາດ ບໍ່ໄດ້ທຳວັດດົນ ສາມ ສີ່ ສອງ Sādhu, sādhu, sādhu. Namatthu ratanattayassa, namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namatthu vimuttiyā. Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Desesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. ຫາໄຊຍະປະກອນໃຫຍ່ເນາະ ຕໍ່ Yaṃ yaṃ sapaññuvaradhammaṃ saṅghaṃ jinassa sāvakaṃ svastikānaṃ mātaraṃ pitaraṃ sabbaṃ upajjhāyā viyevahaṃ namassitvā abhipūjaṃ sabbasiddhisiridharaṃ taṃ tejasā visālena sabbasiddhi bhavantu te. Jaya jaya vāyo āpo jaya jaya dharaṇī sumerurājamukkhā jaya jaya girisudassanakāramikabrahmā isindrā dhipati jaya jaya sugandharā jaya jaya nemindrā girivisātako jaya jaya assakanno jaya jaya nāgo nāgendanhemakārā jaya jaya pabbatamebhālakailāsā visālavimasabbalokī jaya jaya hemavantanādhivandakā giri etena koṭiyugā jaya jaya satakoṭi cakkavāḷā mahāsumerurājā jayagiri jaya jaya mahābodhibrahmarājapati munindra māravisidhā jaya jaya pāṇarājjavividhā viruḷhati aosatī tapophalapphalā jaya jaya vipulā himavantā sīharajjanīḷagaṇā byagghā kokadīpī jaya jaya visālasappaṭi sabbaguṇābhi vicchikā sarabū jaya jaya raṭṭhamesuramusikā sattavānubhūtapāṇi khuddakāṇikaro jaya jaya khaggacāmarasambhū kapāṇarāpicukuruṅgagaṇā jaya jaya parāja āsā sukaramahiṃsā virālabhūtakhāṇī jaya jaya kinnara kinnarī jaya jaya aravikamathurāditi disā, jaya jaya sattapāvantā, jaya jaya sattavādipatthapālakā sattā, jaya jaya sattavācatupaddavahūpadikā, siddhi tejā jitā, jaya jaya asattavividhamaṇikā, gaositamahiddhiyā vijayo, jaya jaya candaravihāya asattamanomayakaṇṭakasāvalāsamunnī, jaya jaya ghappalānikalakaṇṭakavīravannīrahassatindagaṇā, jaya jaya varapittakasā, jaya jaya tappakasesavaradhipatī, jaya jaya odātakalīsadantahassatindharājabala, jaya jaya uposathā mahāuposathavaranagarājavijayo, jaya jaya gajavīsarā ayyarabhūtakā kalimekharā sakalīnadakulā, jaya jaya sabbasattagaṇā, jaya jaya mahāsamantarājabala, jaya jaya cakkavattirājā, jaya jaya mahāsudassanarājabhūpalo, jaya jaya rājāññavisārasā saṅghavarasahassasaṅghaññā, jaya jaya siridhammasokarājavarabhuddhabhaktinuddhiti, jaya jaya duṭṭhakāmindharāpatī tathāmirasenī dhūpabuddhadhūpā, jaya jaya sirivaṇṇadevā jitarājabhūnā kumbhagandhapatā, jaya jaya vippalāgaṇā vidhāyādharavattapasīdhigirī, jaya jaya gandhabbakandhābhi dhanapamahesi siddhidhipayā ciro, jaya jaya yakkharakkhasā mācukkhālikā sabbabhūtā pisācā, jaya jaya sabbavisaṃ vināsa aṭṭhavīsatā adinantā, jaya jaya sabbabandhakhattiya, jaya jaya nāgaratna sattaraṇa nikkaro, jaya jaya cakkaratanaṃ vi saro jaya jaya ambararatanasaranūpi siridharā jaya jaya aggikaññā jaya jaya pāvakī aggihottapaṭhavī jaya jaya sabbasatthubhayirī jaya jaya rattindivacatusandhayā jaya jaya manussā sabbabhummaṭṭhadevā rukkhadevapippulā jaya jaya navadevasūragiridevatā pūranapadevāvividhā jaya jaya varacandādittā catulokamahipidassalokapālā jaya jaya devā indā sitabairicittarasuraparapitam jaya jaya devo tāvatiṃsā jaya jaya yāmādhirājā devātusitā jaya jaya nimmānaratīdhipati surasiddhisiritesavibhaṇḍo jaya jaya paranimmitavasavattī suṇāmārasaratārasakhagamā jaya jaya brahmapārisajjā brahmapurohitā mahābrahmā jaya jaya parittābhā appamāṇābhā ābhassarā jaya jaya parittasubhā appamāṇasubhā brahmasubhā gimhakā jaya jaya brahmavehaphalā asaññisattā avihā atappā jaya jaya brahmasudassā sudassī akaniṭṭhakā brahmalokarūpī jaya jaya arūpekarūpī arūpādhipatī akāsānañcāyatana jaya jaya viññāṇañca akiñcaññāyatana nevasaññānāsaññāyatana jaya jaya sotāpanna sakidāgāmī anāgāmī arahatadhammā jaya jaya antamaggaphalaṃ paṭhamokkhamahānibbāna eke jaya jaya buddhe karūpe abhibuddhamuni sirisiddhitejā jaya jaya mahāsamantarajavarā jaya jaya paccekabuddhā jaya jaya mahāariyaṅgayugā jaya jaya asītimahāsāvakā khīṇāsavā ariyajanā jaya jaya nikkhilabhūtā jaya jaya navaloka kusalatadhammā jaya jaya pariyattivārapati visarapati devānusāro jaya jaya suttaṅgapālaṭṭhānā abhidhammāvisāra visuddhivinayo bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Thank you so much, Most Venerable Mahasangha from Laos, who have led the puja, chanting Triratana Puja, and as now we are approaching the time to start chanting the Tipitaka, and we would like to announce that today's team leading Tipitaka chanting will be led by Most Venerable Mahasangha from Laos. And we like to announce the page number for Cambodian version, page 47, Roman Pali 342. Roman Pali, page number 342. Thai Pali 402. Thai Pali 402. Bengali Pali 377. Bengali Pali 377. Devanagari Pali 297. Devanagari Pali 297. Burmese Pali 430. Burmese Pali 430. Sinhalese Pali 32. Page 32 for Sinhalese Pali. ណា សៀវភៅខ្មែរយើង ទំព័រ 47 ណា So we would like to invite all participants, Venerable Mahasangha, lay upasaka, upasika, to join the chanting which led by Most Venerable Mahasangha from Laos right now. ขออาราธนานิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ องค์ใดที่ถือปึ้มไทย หรือว่าเป็นภาษาไทย นิมนต์เปิดไปที่หน้า 402 ข้อที่ 26 Upasampanno Upasampannaṃ ค่ะเนาะ ถ้าองค์ใดที่ถือเป็นภาษาโรมัน จะอยู่หน้าที่ 342 ข้อที่ 26 ค่ะนะ โรมันข้อที่ 26 หน้าที่ 342 แล้วก็ภาษาไทยหน้า 402 ข้อที่ 26 Respected all Mahasangha who have Roman, you can open for the page number 342 and at the point 26, 26. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Upasampanno upasampannaṃ khuṃsetu kammo vampetu kammo mā kukkattu kammo evaṃ vadeti santi idhekajje caṇḍalavinānesatthā raṭṭhakārā pukkusāti bhaṇḍati āpatti vā cāya vā cāya dukkaṭassa upasampanno upasampannaṃ khuṃsetu kammo vampetu kammo mā kukkattu kammo evaṃ vadeti santi idhekajje khattiya brāhmaṇā ti bhaṇḍati āpatti vā cāya vā cāya dukkaṭassa upasampanno upasampannaṃ khuṃsetu kammo vampetu kammo mā kukkattu kammo evaṃ vadeti santi idhekajje avakaṇṇakā chavakaṇṇakā aneṭṭhakā saviṭṭhakā kulavaṭṭhakā ti bhaṇḍati santi idhekajje buddharakkhitā dhammarakkhitā saṅgharakkhitā ti bhaṇḍati āpatti vā cāya vā cāya dukkaṭassa santi idhekajje kosiyā bhāravājā ti bhaṇḍati santi idhekajje gotamā moggallānaṃ kaccānavāseṭṭhā ti bhaṇḍati santi idhekajje kaṭṭhakā pubbajātakā ti bhaṇḍati santi idhekajje paccekasakaṃ vinicchakho rakkhanti bhaṇāti santi idhekajjena laṅkārako kumbhakārā pesakārā cammakārā nahāpitāti bhaṇāti santi idhekajje muddikā khaṇakā lesakāti bhaṇāti santi idhekajje guṭṭhikā khantikā kilāsikā sosikā apamārikāti bhaṇāti santi idhekajje malumehikāti bhaṇanti santi idhekajje atidīghā atirassā atikaṇhā accodātāti bhaṇanti santi idhekajje natidīghā natirassā natikaṇhā naccodātāti bhaṇanti santi idhekajje rāgapariyuṭṭhitā dosapariyuṭṭhitā mohapariyuṭṭhitāti bhaṇanti santi idhekajje vitarāgā vitadosā vitamohāti bhaṇanti santi idhekajje parājikaṃ ajjhapannā dubbhāsitaṃ ajjhapannāti bhaṇanti santi idhekajje sotapannāti bhaṇanti santi idhekajje uṭṭhāme nāgo nāgarabhā tiracchānagatāṃ nerayikā natthi tesaṃ sugati duggati yeva tesaṃ paṭikaṅkhāti bhaṇanti āpatti vā jāya vā jāya dukkhaṭassa upasampanno upasampannaṃ bhuṃsetu kāmo vamhetu kāmo maṃ kukatthu kāmo evaṃ vadeti santi idhekajje paṇḍitā bhayattā medhāvī bahusutā dhammakkhaṭikā natthi tesaṃ duggati sugati yeva tesaṃ paṭikaṅkhāti bhaṇanti āpatti vā jāya vā jāya dukkhaṭassa Dhammasampannaṃ khuṃsetukāmo vamphetukāmo maṅkukattukāmo evaṃ vadeti ye nona caṇḍālā venānesā dāraṭṭhakārā pukkusāti bhaṇanti. Āpattivācāya vācāya dukkaṭassa upasampanno upasampannaṃ khuṃsetukāmo vamphetukāmo maṅkukattukāmo evaṃ vadeti ye nona paṇḍitā bhayattā medhāvī bahusutā dhammakāṭikāti bhaṇanti. Āpattivācāya vācāya dukkaṭassa upasampanno upasampannaṃ khuṃsetukāmo vamphetukāmo maṅkukattukāmo evaṃ vadeti. Na mayaṃ caṇḍālā venānesā dāraṭṭhakārā pukkusāti bhaṇanti. Na mayaṃ paṇḍitā bhayattā medhāvī bahusutā dhammakāṭikā nadamhākaṃ duggati sugati yeva amhākaṃ paṭikaṅkhāti bhaṇanti. Āpattivācāya vācāya dukkaṭassa upasampanno upasampannaṃ khuṃsetukāmo vamphetukāmo maṅkukattukāmo hīnena hīnaṃ vadeti hīnena ukkaṭṭhaṃ vadeti ukkaṭṭhena hīnaṃ vadeti ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vadeti paṇḍitaṃ bhayattaṃ medhāviṃ bahusutaṃ dhammakāṭikaṃ paṇḍitosi bhayattosi medhāvīsi bahusutosi dhammakāṭikosi natthi tuyhaṃ duggati sugati yeva tuyhaṃ paṭikaṅkhāti bhaṇanti. Āpattivācāya vācāya dukkaṭassa upasampanno upasampannaṃ khuṃsetukāmo vam Lambetukammo maṅkukattukammo evaṃ vadeti santi idha kacca. Saddharaṃ venamni saddharaṭṭhakāraṃ pukkusāti bhaṇanti santi idhe kacce paṇḍitā bhayattā medhāvī bahusutā dhammakandhikā natthi tesaṃ duggati sugati yeva tesaṃ paṭikaṅkhati bhaṇanti āpattiyo. Vācāya vācāya dukkhatassa upasampanno anupasampannaṃ ghosetukāmo lambetukāmo maṅkukattukāmo evaṃ vadeti ye nona candalā venane saddharaṭṭhakārā pukkusāti bhaṇanti ye nona paṇḍitā bhayattā medhāvī bahusutā dhammakandhikāti bhaṇanti āpattiyo. Vācāya vācāya dukkhatassa upasampanno anupasampannaṃ ghosetukāmo lambetukāmo maṅkukattukāmo evaṃ vadeti na mayaṃ candalā venase saddharaṭṭhakārā pukkusāti bhaṇanti na mayaṃ paṇḍitā bhayattā medhāvino bahusutā dhammakandhikā natthahākaṃ duggati sugati yeva amhākaṃ paṭikaṅkhati bhaṇanti āpattiyo. Vācāya vācāya dukkhatassa upasampanno upasampannaṃ na ghosetukāmo na lambetukāmo na maṅkukattukāmo dvakāyadāhinena hīnaṃ vadeti candalaṃ venane saddharaṭṭhakāraṃ pukkusaṃ candalo siveno sinesaddo siraṭṭhakārosi pukkuso sīti bhaṇanti āpattiyo. Vācāya vācāya dubbhāsitassa upasampanno upa rūpasampannaṃ na khusetu kammo na vambetu kammo na maṅku katthu kammo dvakamayatā hīnena okkaṭṭhaṃ veteti khattiyaṃ brāhmaṇaṃ caṇḍālo siveno sinesathosi raṭṭhakārosi pukkusosīti bhaṇanti āpattivācāya vācāya dubbhāsitassa upasampanno upasampannaṃ na khusetu kammo na vambetu kammo na maṅku katthu kammo dvakamayatā okkaṭṭhena hīnaṃ vadeti caṇḍālaṃ venaṃ nesathaṃ raṭṭhakāraṃ pukkusaṃ khattiyosi brāhmaṇo sīti bhaṇanti āpattivācāya vācāya dubbhāsitassa upasampanno upasampannaṃ na khusetu kammo na vambetu kammo na maṅku katthu kammo dvakayatā okkaṭṭhena okkaṭṭhaṃ vadeti khattiyaṃ brāhmaṇaṃ khattiyosi brāhmaṇosīti bhaṇanti āpattivācāya vācāya dubbhāsitassa upasampanno upasampannaṃ na khusetu kammo na vambetu kammo na maṅku katthu kammo dvakamayatā hīnena hīnaṃ vadeti hīnena okkaṭṭhaṃ vadeti okkaṭṭhena hīnaṃ vadeti okkaṭṭhena okkaṭṭhaṃ vadeti paṇḍitaṃ bhayattaṃ medhāviṃ bahusutaṃ dhammakatthikaṃ paṇḍitosi bhayattosi medhāvīsi bahusutosī dhammakatthikosi natthi tuyhaṃ duggati sugatiye va tuyhaṃ pattikaṅkhāti bhaṇanti āpattivācāya vācāya dubbhāsitassa upasampanno upasampannaṃ na khusetu kammo na vambetu kammo Ukkattukāmo dvāgaññatā evaṃ vadeti: Santi adhikacce caṇḍālā venānesaṭṭhā raṭṭhakārā pukkusādi bhaṇanti. Santi idhekacce paṇḍitā bhayattā medhāvino bahusutā dhāmakaṭṭhikā natthi tesaṃ duggati sugati yeva sesaṃ paṭikaṅkhāti bhaṇanti. Āpattivācāya vācāya dubbhāsitassa upasampanno upasampannaṃ na khusetu kammo na vamhetu kammo na maṅkukattu kammo dvāgaññatā evaṃ vadeti: Ye nona caṇḍālā venānesaṭṭhā raṭṭhakārā pukkusādi bhaṇanti. Ye nona paṇḍitā bhayattā medhāvī bahusutā dhāmakaṭṭhikāti bhaṇanti. Āpattivācāya vācāya dubbhāsitassa upasampanno upasampannaṃ na khusetu kammo na vamhetu kammo na maṅkukattu kammo dvāgaññatā hīnena hīnaṃ vadeti hīnena ukkaṭṭhaṃ vadeti ukkaṭṭhena hīnaṃ vadeti ukkaṭṭhena ukkaṭṭhaṃ vadeti. Paṇḍitaṃ bhayattaṃ medhāviṃ bahusutaṃ dhāmakaṭṭhikaṃ paṇḍito si bhayatto tasi medhāvī si bahusuto si dhāmakaṭṭhiko si natthi tuyhaṃ duggati sugati yeva amhākaṃ paṭikaṅkhāti bhaṇanti. Āpattivācāya vācāya dubbhāsitassa upasampanno anupasampannaṃ na khusetu kammo na vamhetu kammo na maṅkukattu kammo dvāgaññatā evaṃ vadeti. Santi bhavanti. Idhe kacce caṇḍalavena sadhāraddakā pukkusāti bhaṇanti. Santi idhe kacce paṇḍitā bhayattā medhāvī bahusutā dhammakkhaṭikā natthi tesaṃ duggati sukhati yeva tesaṃ paṭikaṅkhāti bhaṇanti. Āpatti vā cāyavā cāyadubhāsitassa upasampanno anupasampannaṃ na khusetukammo na vambhetukammo na maṅkukattukammo dvakammyatā evaṃ vadeti. Ye nūna caṇḍālā venase sadhāraddakā pukkusāti bhaṇanti. Ye nūna paṇḍitā bhayattā medhāvī bahusutā dhammakkhaṭikā ti bhaṇanti. Āpatti vā cāyavā cāyadubhāsitassa upasampanno anupasampannaṃ na khusetukammo na vambhetukammo na maṅkukattukammo dvakammyatā evaṃ vadeti. Na mayaṃ caṇḍālavenanissādhāraddakā pukkusāti bhaṇanti. Na mayaṃ paṇḍitā bhayattā medhāvī bahusutā dhammakkhaṭikā natthambhākaṃ duggati sukhati yeva ambhākaṃ paṭikaṅkhāti bhaṇanti. Āpatti vā cāyavā cāyadubhāsitassa anāpatti aṭṭhapurekkharassa dhammapurekkharassa anusāsanī purekkharassa ummattakassa khittacittassa vedanattassa adhikamikassāti. Omāsavā sikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ. Dutiyaṃ. Te suññāsikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Etena kho pana samayena chabbakkhiyaṃ bhikkhūnaṃ bandhanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ pesuññaṃ upasaṅharanti. Imassa sutvā amussa yakkhā yanti imassa bhedāya amussa sutvā imassa aggaa yanti amussa bhedāya tena anuppannāni ceva bandhanāni uppajjanti. Uppannāni ca bandhanāni bhiyyobbhavāya vepullāya saṃvattanti. Ye te bhikkhu appacchāte ujjhāyanti khīyanti vippajjenti. Kataṃ hi nāma chabbakkhiya bhikkhu bhikkhūnaṃ bandhanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ pesuññaṃ upasaṅharissati. Imassa sutvā amussa aggāyissanti. Imassa bhedāya amussa sutvā imassa aggāyissanti. Amussa bhedāya tena anuppannāni ceva bandhanāni uppajjanti. Uppannāni ca bandhanāni bhiyyobhavāya vepullāya saṃvattantīti. Atha kho te bhikkhū chabbakkhiye bhikkhū anekapariyāyena viggārahitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Saccaṃ kira tumhe bhikkhave bhikkhūnaṃ bandhanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ pesuññaṃ upasaṅharatha. Imassa sutvā amussa aggaa yatha imassa bhedāya amussa sutvā imassa aggaa yatha amussa bhedāya tena anuppannāni ceva bandhanāni uppajjanti. Uppannāni ca bandhanāni bhiyyobhavāya vepullāya Antarāyasaṃvattantīti saccaṃ bhagavāti. Vikarahi buddho bhagavā, karahi nāma tumhe mokkhapurisābhikkhūnaṃ bandhanajātānaṃ kālahajātānaṃ vivādappannānampi suññaṃ upasaṃharessatha. Imassa sutvā amussa aggayyissatha. Imassa bhedāya amussa sutvā imassa aggayyissatha. Amussa bhedāya tena anuppannāni ceva bandhanāni uppajjanti. Uppannāni ca bandhanāni bhiyyo bāyāya vepullāya saṃvattanti. Netaṃ mokkhapurisā appasannānaṃ vā pasādāya pasannānaṃ vā bhiyyo bhayā vā. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyatthaṃ bhikkhu pesuññe pācittiyāti. Pesuññaṃ nāma dvihākārehi pesuññaṃ hoti piyakaṃ yassa vā bhedādhipāyāsa vā dasahākārehi pesuññaṃ upasaṃharati. Jātito pi nāmato pi gottato pi gammato pi sippato pi ābādhato pi liṅgato pi kilesato pi āpattito pi akkosato pi jātināmadve jātiyo hīnā ca jāti ukkaṭṭhā ca jāti hīnā nāma jāti caṇḍālajāti venajāti nesādajāti raṭṭhakārajāti pukkusajāti esā hīnā nāma jāti ukkaṭṭhā nāma jāti khattiyajāti brāhmaṇajāti esā ukkaṭṭhā nāma jāti akkoso nāma dve akkosā hīno ca akkoso ukkaṭṭho ca akkoso hīno nāma akkoso aṭṭhosi medhosi goṇosi garabhosi tiracchānagatosi. Sinirayiko sinanti tuyhaṃ sukhati dukkhati yeva tuyhaṃ paṭikaṅkhati yakārena vā pakārena vā kaṭṭhakotacchikāya vā eso hīno nāma aggo so ukkaṭṭho nāma aggo so paṇḍito si bhayato si medhāvī si bahussuto si dhammakkhaṭiko si nandi tuyhaṃ dukkhati sukhati yeva tuyhaṃ paṭikaṅkhati eso ukkaṭṭho nāma aggo so upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ namo taṃ candaḷo veṇo nesado raṭṭhakāro pukkusoti bhaṇantīti āpattivācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ namo taṃ khattiyo brāhmaṇo ti bhaṇantīti āpattivācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ namo taṃ avagaṇako cavagaṇako dhaniṭṭhako saviṭṭhako kulavaḍḍhako ti bhaṇantīti āpattivācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ namo taṃ buddharakkhito dhammarakkhito saṅgharakkhito ti bhaṇanti āpattivācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ namo taṃ kosiyo bhāradvājo bhaṇātīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ nāmotaṃ gotamo moggallāno kaccāno vasiṭṭho ti bhaṇātīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ nāmotaṃ khuddako pubbajjhatako ti bhaṇātīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ nāmotaṃ kassako vāṇiso gorakkho ti bhaṇātīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ nāmotaṃ nāḷāgaro kumbhakāro pesakaro cammakaro nahāpito ti bhaṇātīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ nāmotaṃ muttiko gaṇako lekhako ti bhaṇātīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ nāmotaṃ guttiko khandhiko kilāsiko sosiko appamāṇiko ti bhaṇātīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa kassape suññaṃ upasaṃharati. Itthaṃ nāmo taṃ madhumehikoti bhaṇatīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassape suññaṃ upasaṃharati. Itthaṃ nāmo taṃ atirikko atiraso atikkaṇḍo accodatoti bhaṇatīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassape suññaṃ upasaṃharati. Itthaṃ nāmo taṃ natthidīgho natthirasso natthikaṇho naccayo dhātunti bhaṇatīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassape suññaṃ upasaṃharati. Itthaṃ nāmo taṃ rāgapariyuṭṭhito dosapariyuṭṭhito mohapariyuṭṭhitoti bhaṇatīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassape suññaṃ upasaṃharati. Itthaṃ nāmo taṃ vītarāgo vītadoso vītamohoti bhaṇatīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno upasampannassa sutvā upasampan suññaṃ upasaṃharati. Itthaṃ nāmo taṃ pārājikaṃ ajjhappanno saṅghādisesaṃ ajjhappañño dullaccayaṃ ajjhappanno pācittiyaṃ ajjhappanno pāṭidesanīyaṃ ajjhappanno duggataṃ ajjhappanno dubbhāsitaṃ ajjhappaññoti bhaṇatīti āpatti. Vācāya vācāya pācittiyā ca upasampanno Citiyassa upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharanti. Idaṃ namo taṃ oḍḍho mindo khoṇo gallabho tiracchānagato niyyāniko natthi tassa sukhati duggati yeva tassa paṭikaṅkhati panādiṭṭhi. Āpattivācāya vācāya pācittiyassa upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ namo taṃ paṇḍito bhayatto medhāvī bahusuto dhammakāṭiko natthi tassa sukhati sukhati yeva tassa paṭikaṅkhati panādiṭṭhi. Āpattivācāya vācāya pācittiyassa. Sādhu, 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 anumodāmi. Thank you very much from Mahasangha from Laos. It's such pacific, calm Dhamma chanting, the leading today. So it's now is break time. I would like to offer drinks, coffee or tea. And from the generosity from devotees who would like to offer gifts to Mahasangha, please do so. And thank you from Cambodia Sangha and also for devotee who offerings and help for offerings are coffee or teas, and everyone who help and from India, Indian team and every team who have volunteers to do offerings. So we express our appreciation. ขออนุโมทนา ขอบพระคุณเนาะ คณะพระสังฆเจ้าจากลาว ที่สวดสาธยายพระธรรม พระวินัย ที่มีความสงบ เยือกเย็นแห่งจิตใจ ดังได้ฟังสาธยายบทสวดพระธรรมนี้ พระวินัยนี้ อันซึ่งเสียงสวดก็ชัดเจนเนาะ เป็นที่น่าสับสาธการ ข้าน้อยในนามคณะสงฆ์มหาสังฆเจ้าจากกัมพูชา ก็ขออนุโมทนาขอบพระคุณที่พระสังฆเจ้าจากลาวได้นำพาสวดสาธยายในมื้อนี้วันนี้เนาะ แล้วก็ขออนุโมทนาขอบคุณคณะศรัทธาญาติโยมทุกท่าน So now is break time. So please enjoy our offerings from lay devotees and every teams. So now I would like to give the floor to Venerable, our Venerable leading our team to have a saying. Thank you so much, Most Venerable Samai Pansamai from United States of America, and he speak Laos, Thai, Cambodian, English, many languages, and we very resourceful. He's very helpful, and we again like to thank you, Venerable from Laos, for leading the chanting as we are right now 15 minutes break time for tea and coffee. So I'd like to announce for all lay upasaka, upasika who like to offer anything. So now it's your time to do it. And we try to avoid doing offering during the chanting time because we want to keep the environment nice and clean, especially not to disturb the chanting, because sometimes our monk change their attention from chanting when people do the offering. I hope all of us understand this, especially Indian side. I'm not criticizing, but we have to cooperate with the chief organizer. Our security team, we try our best to keep the space for everybody. But as you are aware that our space is very limited, so we only keep for those who have ID card, and also please understand that you do not sit the place of others, especially for the leading team today. This row for 30 seat is for the Laos Venerable Sangha. And this morning, a few of some other monks, they took the seat, and we asked them to go out, and they don't listen to us. So I said, "Please kindly cooperate with us. We don't want to give injustice to any country. We here to recite the words of the Buddha, especially this year, Vinaya Pitaka is so important for Mahasangha. The Vinaya is so important for Buddha Sasana. If we are monastic monks, if we ordain into the order of the Buddha, we must follow the Vinaya. So Vinaya is about the rules, it's about the respect in what the Buddha promulgated. Paññatti anuññāta. So as monks, as monastic life, we need to learn the Vinaya. So we should be shameful of what we do. But most of us, sometimes we forget that we are the son of the Buddha. We are the monks, so we have to behave according to the Vinaya. Without the Vinaya, Buddha Sasana also cannot last long. So we have to abide by the Vinaya, the monastic disciplinary rules that the Buddha promulgated, and we have to discipline ourselves with moral code of conduct. And after Cambodia, India will be the chief organizer. So I hope all our venerable Sangha here kindly cooperate with our management team. We know that we may have a lot of shortcomings, but we try our best to accommodate everybody, to have everybody feel welcome in this space of enlightenment. So anyway, after we recite Vinaya Pitaka, some of us have understood the meaning from the recitation, but some others may not have understood because of the language barrier. We recite in the Pali, the original words of the Buddha. So we may have some translations in your own language. If not understanding now, we can find sometimes later to check and read about the Vinaya Pitaka. Just like all venerable monks, I believe that most of us understand exactly what we have recited. It is all the rules that the Buddha promulgated related to the Bhikkhu Sangha. All the Vinayas in the Vinaya Pitaka are related to the Bhikkhu Sangha. So as a monks, we know What should be done, what should be avoided. We don't need the lay devotees to remind us what to do. So this is very much concerned with how we behave, how we act, how we speak, how we walk, how we eat, how we sleep, in all activities that involve based on the Vinaya. So I like to remind again and again for our venerable monks, we may have some inconvenience with the arrangement of the seats, but please kindly cooperate that in some spaces we have to keep for the team leader for each day. Each country takes a responsibility of leading the recitation. So we are very fortunate to have learned, studied, and follow the styles of chanting, the style of recitation from different countries. This is considered to be very lucky for all of us, coming into one particular place, sitting under the Bodhi tree, yet we have a lot of chance to learn from different cultures, different traditions, but we all the same in the name of the son of the Buddha, the daughter of the Buddha. We are the children of the Sakyamuni Buddha. No matter where we come from, no matter what country we belong to, what language we speak, what culture we have, but we all have the same heart. We all have the same devotion to the Buddha, the Dhamma, and the Sangha. That's just like the rain that falls from the sky and it separated, it flow into different lakes, different canals, different places, different rivers. But when it all comes to the same ocean, it has only one name, that is the water, the ocean water. No rain water, no canal water or river water. Likewise, the Sangha, whoever's, from what caste you from, from which culture you belong to, from what language you speak, but we all will speak the same language, that is the word of the Buddha, like we have been reciting the Tipitaka. This is the symbol of Buddhism. One of the very important symbol of Buddhism is the Tipitaka. Apart from that, we have the Buddha statue, Buddha Padima or Buddha Padirupa, the Buddha statue. Then we have the Sri Mahabodhi tree. We have the Cetiya stupa. Then we have the 84,000 Dhammakkhandha, which is Tipitaka, what we have been reciting. So this is a very important symbol for us to take into reflection while coming here, doing the puja to the Buddha, recollecting his attributes, Buddhānussati, by paying homage and devotion to the Buddha. So we remind about his teaching, especially his last word, that after he has gone, the Dhamma Vinaya will remain to be our teachers, our guidance. So we must not only reciting by mouth, but we have to keep it in heart and practice that in our daily life. Only then we are the real disciples, we are the real followers of the Buddha. By saying that I am a Buddhist, it's not enough. By just paying homage, reciting the Dhamma, yet if we don't apply it on our daily basis, so we cannot gain any benefit from the Dhamma. So I hope that with this reminder to everybody, we put our heart together with the Dhamma and we make commitment to promote the words of the Buddha to all venerable Sangha and lay devotees from different corner of the world who have been gathering here, not only this year, but many years in the past and also many years to come in the future. We would like to make a good symbol. We would like to make a good role model for others to follow. And we have As we have been aware that from time to time, the teachings of the Buddha has been propagating, and to many Indians who are the real children of the Buddha, because the Buddha was once sitting under this Bodhi tree on this very spot, meditating, reflecting upon the Dhamma, and also preached the Dhamma to many disciples. As we remember, at the Uruvela Senanigama, he enlightened the Uruvela Kassapa, Mahakassapa, Nadi Kassapa, and so on, for the sake of promoting the universal truth, the law of the nature that he has found. And it is the way to realization, to liberate ourselves from dukkha, from suffering. Then he went on from place to place throughout India to propagate the words of truth. Nothing, not a religion, not a faith, not a belief, not a ditthi, but a sammādiṭṭhi, but a right view about life, the right view about the law of the universe, the right way which leads to liberation. He has shown us the right way to realization. He has shown us the right way for all beings to live in peace and in harmony, in happiness, and for the welfare of all beings, for the goodness of men and gods, that he taught the Dhamma, not in any purpose, not in any personal business, but just out of his great compassion, he delivered the Dhamma for all of us. So we are very fortunate to have come across this part of the teachings, which is remain very alive and with us all the time. It is within our own heart. When we truly have the Dhamma within our heart, there and then we see the Buddha. The Buddha is not in the statue, it's not in the idol. The Buddha is not only in Bodh Gaya, but everywhere where there is a heart that contains his teaching, then the Buddha is there with you, with all of you. Try not to make the temple outside, but please make the temple inside your mind. When you have the temple inside your mind, you are happy, because the temple is the symbol of peace. The temple, vat ārāma, vata ārāma. This is the language we use in Cambodian tradition. We call vat ārām. Vata mean practice. Ārāma mean the place of rejoice in good deed. So please, you can also make vat ārām, the temple in your own heart. Because when your heart is filled with kindness, when your heart is filled with kusala, puñña, then there is a temple in your own heart. When there is a temple of kindness, the Buddha is there in your own heart. You don't need to seek somewhere else, because you truly practice his teaching. So the Buddha said, "Yo dhammaṃ passati, so maṃ passati." Those who see the Dhamma sees Tathāgata. Those who practice the teachings of the Dhamma, they will honor me. They pay respect to me. This is in Mahāparinibbāna Sutta. It's very important discourse as the last reminder for the disciples of the Buddha. When we truly practice his teaching, then we truly honor our own father, the Buddha. So I hope this reminder will bring us more devotion, great joy, and peace in the Buddha, While sitting under this sacred Bodhi tree, we are very lucky human being who have the chance to listen to the Dhamma. Now the Venerable Mahasangha from different countries around the world gathering here, leading the chanting in different styles, in different tradition, in little bit different sounds. So we have this opportunity to learn from all Venerable Mahasangha. All the children of the Buddha from all around the world have been gathering here. Please take this opportunity to learn, listen. Without listening, there won't be the sutta. As you have studied from many sutta, many sutras, Venerable Ananda started by saying, "Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā." This is from listening. Without listening, Venerable Ananda cannot take a chance to repeat what the Buddha said. If he didn't listen to the teachings of the Buddha, then he will not have a word to share to us for young generation to come. So because of that, Venerable Ananda repeated, "Once I have heard the Buddha, the Blessed One, was living in Jetavana. The Buddha, the Blessed One, was living in Bodh Gaya," so and so on. This is from the sutta, because Venerable Ananda have listened a lot. Everywhere the Buddha went, he always there with the Buddha and listen to the Dhamma attentively. Then he gained a lot of knowledge. He became the well-learned disciple who is very distinguished, outstanding disciple among many disciples of the Buddha. He was the great learned one, well-learned bhikkhu. So also for all of us, please pay our attention to listen to the chanting right now, which will be leading by Venerable Mahasangha from Laos. Anumodanā. Bhante, please. ຂໍອາລາທະນານິມົນເນາະ ຂ້ານ້ອຍເນາະ ພໍ່ແມ່ຄູບາອາຈານທຸກອາດທຸກອົງ. ສຳລັບປຶ້ມພາສາໄທ ໜ້າທີ 410 ໃນຂໍ້ທີ 41 ຂ້ານ້ອຍ. For the Roman script, please open the book, page number 349, 349, and we will chanting continue for the 41, 41, 41. Bhante, do you have another one? This one? Mic? Yes. Not well? That one is not working. I don't know, no more mic ນະ. ຮະ? ອັນນີ້ຈະດັງ ໄມໂຄຣ. ມັນຈະເປັນສະຫຼັບອະໄລເນາະ. Maybe need to put close. No, no. Oh, I don't know. We need to find one more. Okay. We need to go find one more. Okay. Thank you. Thank you so much. ຕໍ່ເນາະ ເນາະ. ເລີ່ມເລີຍ. Upasampanno upasampannā sasutvā upasampannā sabbesu ññaṃ upasaṃharati. Idaṃ namo santi ide kacce candalaveṇā nisatthā laddhakārā pukku santi bhaṇati na so aññaṃ bhaṇati taññeva bhaṇatīti. Āpatti vācāya vācāya dukkaṭassā upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ nāmo santi idhe kacce khattiyā brāhmaṇā bhaṇati na so aññaṃ bhaṇati taññeva bhaṇatīti. Āpatti vācāya vācāya dukkaṭassā upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ nāmo santi idhe kacce paṇḍitā byattā medhāvī bahusutā dhammakkhaṇikā natthi tesaṃ duggati sugati yeva tesaṃ paṭikaṅkhati bhaṇati na so aññaṃ bhaṇati yaññeva bhaṇatīti. Āpatti vācāya vācāya dukkaṭassā upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ nāmo ye nūna caṇḍālā venanissā dāraddhakā pukkusāti bhaṇati na so aññaṃ bhaṇati taññeva bhaṇatīti. Āpatti vācāya vācāya dukkaṭassā upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ nāmo ye nūna paṇḍitā byattā medhāvī bahusutā dhammakkhaṇikā natthi tesaṃ duggati sugati yeva tesaṃ paṭikaṅkhati bhaṇati na so aññaṃ bhaṇati saññeva bhaṇatīti. Āpatti vācāya vācāya dukkaṭassā upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṅkarati. Idaṃ namo na mayaṃ candalaṃ viharne saddharaṭṭhakālā pukkusādi bhaṇāti no aññaṃ bhaṇāti aññeva bhaṇātīti āpattivācāya vācāya dukkhadāsā upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Idaṃ namo na mayaṃ paṇḍitābhayattā medhāvī bahusutā dhammakathikā natthaṃ nāgaṃ duggati sugati yeva amhākaṃ paṭiggaṃ khāti bhaṇāti na so aññaṃ bhaṇāti taññeva bhaṇātīti āpattivācāya vācāya dukkhadāsā upasampanno upasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Āpattivācāya vācāya pācittiyā upasampanno upasampannassa sutvā anupasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Āpattidukkhakassa upasampanno anupasampannassa sutvā upasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Āpattidukkhakassa upasampanno anupasampannassa sutvā anupasampannassa pesuññaṃ upasaṃharati. Āpattidukkhakassa anappattinapiyakamyassa na bhedādhipāyāsa ummattakassa adhikāmikassāti. Pesuññasikkhapaḍaṃ niṭṭhitaṃ. Tatiyaṃ paṭhaso dhammasikkhapaḍaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāva āsane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena sabbakkhiyā bhikkhū upāsake padaso dhammaṃ vācenti. Upāsakā bhikkhū suāhāravā appaṭicchā asabhāgavuttikā viharanti. Ye te bhikkhū appichchāte ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ hi nāma sabbakkhiyā bhikkhū upāsake padaso dhammaṃ vācessanti. Upāsakā bhikkhū suāhāravā appaṭicchā asabhāgavuttikā viharantīti. Atha kho te bhikkhū sabbakkhiyā bhikkhū anekapariyāyena vigacchitvā bhagavato ekamantaṃ ārocesuṃ. Saccaṃ kiratumhe bhikkhave upāsake padaso dhammaṃ vācetha. Upāsakā bhikkhū suaggaravā appaṭicchā asabhāgavuttikā viharantīti. Saccaṃ bhagavāti. Viggāhi buddho bhagavā. Kataṃ hi nāma tumhe mokkhappurisa upāsake padaso dhammaṃ vācessatha. Upāsakā bhikkhū suaggaravā appaṭicchā asabhāgavuttikā viharanti. Netaṃ mokkhappurisaṃ appasannānaṃ vā passaddhāya pasannānaṃ vā bhiyyo bhāvāya evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhave upasampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya pācittiyanti. Yo panāti yo yantiso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe adhipeto bhikkhūti anupasampanno nāma bhikkhuñca bhikkhunīñca ṭhapetvā avaseso anupasampanno nāma pa anupaddhaṃ อันว่า kkharaṃ anubyañjanaṃ padaṃ nāma ekato paṭṭhapetvā ekato ussāpeti anupaddhaṃ nāma paṭṭhekaṃ paṭṭhapetvā ekato ussāpeti อันว่า kkharaṃ nāmarūpaṃ aniccāti vuccamāno ruṇṇi uppādeti anubyañjanaṃ nāmarūpaṃ aniccāti vuccamāno vedanā aniccāti saddhaṃ nissareti. Yañca padaṃ yañca anupaddhaṃ yañca อันว่า kkharaṃ yañca anubyañjanaṃ sabbametaṃ phasso nāmadhammo nāmabuddhabhāsito sāvakabhāsito isibhāsito devatābhāsito atthupasañhito dhammupasañhito vāceyyātipadena vāceti pade pade āpattipācittiyā ca akkharāya vāceti akkharākkharāya āpattipācittiyā ca anupasampanne anupasampannasaññī padaso dhammaṃ vāceti āpattipācittiyā ca anupasampanne vimatiko padaso dhammaṃ vāceti āpattipācittiyā ca anupasampanne anupasampannasaññī padaso dhammaṃ vāceti āpattipācittiyā ca upasampanne anupasampannasaññī appaṭidukkhatā ca upasampanne vimatiko appaṭidukkhatā ca upasampanne upasampannassa saññī anāpatti. Anāpatti ekato uddisāpento ekato sañcāyaṃ karonto ye puññena paguṇaṃ khandhaṃ bhaṇantaṃ uppādeti ussarentaṃ uppādeti ummattakassa adhikamikassāti. Padaso so dhammasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ catutthaṃ. Sahassā sikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā āraviyaṃ viharati aggalave cetiye. Tena kho pana samayena upāsakā ārāmaṃ āgacchanti dhammassavanāya dhammebhāsite. Therā bhikkhū yathāvihāraṃ gacchanti navakā bhikkhū tatheva upaṭṭhānasālāyaṃ upāsakehi saddhiṃ muddajjhate asampajānā nāgā vigussamānā kākachamānā seyyaṃ kappenti upāsakā ujjhāyanti gīyanti vibhajenti. Kathāhi nāma bhadantā muddajjhate asampajānā nāgā vigussamānā kākachamānā seyyaṃ kappesantīti. Assosuṃ kho bhikkhu tesaṃ upāsakānaṃ ujjhāyantānaṃ gīyantānaṃ vibhajentānaṃ ye te bhikkhū appicchate ujjhāyanti gīyanti vibhajenti. Kathāhi nāma bhikkhū anupasampanne sahaseyyaṃ kappesantīti. Atha kho te bhikkhū te navake bhikkhū anekapariyāyena vigacchitvā bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Saccaṃ kila bhikkhave bhikkhū anupasampanne sahaseyyaṃ kappesantīti. Saccaṃ bhagavāti. Vigaccāhi buddho bhagavā. Kathāhi nāma te bhikkhave mokkhappurisa anupasampanne sahaseyyaṃ kappesanti. Netaṃ bhikkhave upasannānaṃ vā pasādāya evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyattha. Yo pana bhikkhu anupasampannena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyāti. Evaṃ Yaṅkincidaṃ bhagavā bhikkhūnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Atha kho bhagavā alāviyaṃ yathābhirantaṃ viharitaṃ vā yena kosambī tena cārikaṃ pakkāmi anupubbena carikaṃ caramāno yena kosambī tathā vā sarittattā. Sutaṃ bhagavā kosambiyaṃ viharati badarikārāme bhikkhu āyasmantaṃ rāhulaṃ etadavocuṃ bhagavantaṃ āvuso rāhulā sikkhāpadaṃ paññattaṃ anupasampannena sahaseyyā kappetabbātiseyyaṃ āvuso rāhulā jānāhīti. Atha kho āyasmā rāhulo seyyaṃ ārabhamāno vā cakuttiyā seyyaṃ kappesi. Atha kho bhagavā rattiyā paccudāvasamayaṃ paccuṭṭhāya yena vā cakuttī tenupasaṅkami upasaṅkamitvā ukāsi āyasmāpi rāhulo ukāsi ko ethāti. Ahaṃ bhagavā rāhuloti. Kissa tvaṃ rāhulā idāni bhaṇosīti. Atha kho āyasmā rāhulo bhagavato etamatthaṃ ālocesi. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhamme kathaṃ katvā bhikkhū āmantesi anujānāmi bhikkhave anupasampannena dvirattvirattaṃ sahaseyyaṃ kappetuṃ. Evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyathā. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaravirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyanti. Yo panātiyo yadi so bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe adhippeto bhikkhūti anupasampanno nāma bhikkhu ṭhapetvā avaseso anupasampanno upasampanno nāma uttarittirattatanti atirekatirattatirattaṃ sahajjhi ekato seyyanāma sabbasannā sabbaparissannā ye puññena sannā ye duyyena parissannā seyyaṃ kappeyāti catuddhiti vase aṭṭhaṅgate suriye anupasampanne nibbanne bhikkhu nibbassati appaṭipacittiyassa bhikkhu nibbanne anupasampanno nibbassati appaṭipacittiyassa ubho vā nibbassanti appaṭipacittiyassa uṭṭhahitvā punappunaṃ nibbassanti appaṭipacittiyassa anupasampanne anupasampannassa ññī uttarivirattirataṃ sahaseyyaṃ kappeti appaṭipacittiyassa anupasampanne vīmatiko uttarivirattivirattaṃ sahaseyyaṃ kappeti appaṭipacittiyassa anupasampanne anupasampannassa ññī uttarivirattivirattaṃ sahaseyyaṃ kappeti appaṭipacittiyassa upaṭṭhasanne upaṭṭhaparissanne appaṭidukkhatassa upasampanne anupasampannassa ññī appaṭidukkhatassa upasampanne vīmatiko appaṭidukkhatassa upasampanne anupasampannassa ññī āpatti anāpatti dve tisso rattiyo vāsati uṇṇākā dve tisso rattiyo vāsati dve rattiyo vāsitvā tatiyā marittiyā puraruṇā nikkāmitvā punavāsati sabbassanne sabbaapparissanne sabbaparissanne sabbaassanne ye puññena assanne ye puññena aparissanne anupasampanne nib Upaṭipanne bhikkhūni sīdati bhikkhūni panne anupasampanno nisīdati, ubho vā nisīdanti, ummattakassa adhigamikassāti. Sahaseyyasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ pañcamaṃ. Dutiyasahaseyyasikkhāpadaṃ. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samaye āyasmā anuruddho kosalesu janapadesu sāvatthiṃ gacchanto sāyaṃ aññataraṃ gāmaṃ upagacchi. Tena kho pana samayena tasmiṃ gāme aññatariṃsā itthiya āvasatthagāraṃ paññattaṃ hoti. Atha kho āyasmā anuruddho yena sā itthi tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā taṃ itthiṃ etadavoca: Sagge te bhagini agarūvasayyāmi ekarattiṃ āvasatthagāre ti vaseyyatha bhanteti aññepi atthi kāyena sā ditthi tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā taṃ itthiṃ te tadavocuṃ. Sace te aññe agarūvasayyāma ekarattiṃ āvasatthagāre ti. Eso kho ayo samano paṭhamaṃ upagato, sace so anujānāti vaseyyatthāti. Atha kho te atthi kāyena yasmā anuruddho tenupasaṅkamiṃsu, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ anuruddhaṃ etadavocuṃ: Sace te bhante agarūvasayyāma ekarattiṃ āvasatthagāre ti vaseyyatha āvusoti. Atha kho sā itthi āyasmante anuruddhe sahadassanena paṭibbaṭṭhacittā ahosi. Atha kho sā itthi yena yasmā anuruddho buddho tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ anuruddhaṃ etadavoca: Ayo bhante, imehi manussehi akiṇṇona phāsu viharissati. Sādhāhaṃ bhante āyasmañcakaṃ ābhyantaraṃ paññāpeyanti. Adhivāsesi kho āyasmā anuruddho uṇhitvā vena. Atha kho sā iddhī āyasmato anuruddhassa sāmaṃ mañcakaṃ ābhyantaraṃ paññāpetvā alaṅkatapaṭiyattā khandhakhandhinī yenāyasmā anuruddho tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmantaṃ anuruddhaṃ etadavoca: Ayo bhante abhirūpo dassaniyo pasādiko ahaṃ camhi abhirūpā dassanīyā pasādikā. Sādhāhaṃ bhante āyasmapaja paṭibhāvayanti. Evaṃ vutte āyasmā anuruddho tuṇhī ahosi. Dutiyampi kho tatiyampi kho sā iddhī āyasmantaṃ anuruddhaṃ etadavoca: Ayo bhante abhirūpo dassaniyo pasādiko ahaṃ camhi abhirūpā dassanīyā pasādikā. Sādhu bhante ayo mañceva paṭiccatu sabbañca sā pāṭayanti. Tatiyampi kho āyasmā anuruddho tuṇhī ahosi. Atha kho sā iddhī sātakaṃ nikkhipitvā āyasmato anuruddhassa purato cakkhāmadīpi tiṭṭhati pi nisīdati pi seyyaṃpi kappeti. Atha kho āyasmā anuruddho indriyāni ukkhipitvā taṃ iddhiṃ neva olokesi napi alapi. Atha kho sā iddhī acchariyaṃ vata bho abbhutaṃ vata bho bahumhi manussāsati tenapi sahassena pi pahīnanti. Ayaṃ pana samaṇo mayā samaṃ yācamāno na icchati macceva sampatiṭṭhituṃ. Sabbañca sampattāyanti sātthakaṃ nivāsetvā āyasmato Anuruddhassa padesu sirasā nipatītvā āyasmantaṃ Anuruddhaṃ etadavoca: Accayo maṃ bhante accagamā yathābālaṃ yathāmūḷhaṃ yathāakusalaṃ yāhaṃ evarūpamakāsiṃ. Tasmā me bhante āyo accayaṃ accayato paṭiggaṇhātu āyatiṃ saṃvarāyāti. Kataṃ bhagini accayo accagamā yathābālaṃ yathāmūḷhaṃ yathāakusalaṃ yā tvaṃ evamakāsi. Yato ca kho tvaṃ bhagini accayaṃ accayato disvā yathādhammaṃ paṭikarosi, tante mayaṃ paṭiggaṇhāma vuḍḍhī. Sesā bhagini ariyasāvakā vinayyeyyo accayaṃ accayato disvā yathādhammaṃ paṭikaroti, āyatiñca saṃvaraṃ āpajjatīti. Atha kho sā iddhī tasā rattiyā accayena āyasmantaṃ Anuruddhaṃ paṇītena khādanīyena bhojanīyena sahatthā santhappetvā sampavāretvā āyasmantaṃ Anuruddhaṃ putthaviṃ unnītapattapāṇiṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho taṃ iddhiṃ āyasmā Anuruddho dhammiyā kathāya sandassesi samādapesi samuddesesi sampahaṃsesi. Atha kho sā iddhī āyasmatā Anuruddhena dhammiyā kathāya sandassitā samādapitā samuddesitā sampahaṃsitā āyasmantaṃ Anuruddhaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bhante, abhikkantaṃ bhante, seyya Yathāpi bhante nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya paṭisaraṇaṃ vā vivareyya mūḷhahassaṃ maggaṃ adhigeyya andhakāre vā therā passotaṃ dhareyya cakkhumanto rūpāni dakkhantīti. Evamevaṃ āyena anuruddhena anekapariyāyena dhammo pakkāsito. Esāhaṃ bhante taṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsikaṃ maṃ āyo dhāretu ajjhatakke pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Atha kho āyasmā anuruddho sāvatthiyaṃ gatavā bhikkhūnaṃ etamatthaṃ ārocesi: Ye te bhikkhū appicchante ujjhāyanti khīyanti vibhajenti, kathaṃ hi nāma āyasmā anuruddho mātugāmena saha seyyaṃ kappessatīti. Atha kho te bhikkhū āyasmantaṃ anuruddhaṃ anekapariyāyena viharitaṃ bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ: Saccaṃ kiratavaṃ anuruddhamātugāmena saha seyyaṃ kappesīti. Saccaṃ bhagavāti. Viggarahi buddho bhagavā kathaṃ hi nāma tvaṃ anuruddhamātugāmena saha seyyaṃ kappessasi. Netaṃ anuruddha appasannānaṃ vā pasādāya evañca pana bhikkhave imaṃ sikkhāpadaṃ uddiseyyatthaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saha seyyaṃ kappeyya pācittiyanti. Yo panādiyo yadiso bhikkhūti ayaṃ imasmiṃ atthe adhipeto bhikkhūti mātugāmo nāma manussi dīnayakkhī napeti na tiracchāna katā attamaso tathābhujatāpi dālikā pagheva mahā tarisahā gacchāti. Ekato seyyanāmasabbajānā sabbaparicchānā, yebhuyyena jhānā yebhuyyena paricchānā, seyyaṃ kappeyyaāti. Atthaṅgate suriye mātugāme nippanne bhikkhunī pacchāti āpattipācittiyā ca bhikkhu nippanne mātugāme nipacchāti āpattipācittiyā ca, ubho vā nipacchāti āpattipācittiyā ca. Uṭṭhahitvā punappunaṃ nipacchāti āpattipācittiyā ca. Mātugāme mātugāmasaññī sahaseyyaṃ kappeti āpattipācittiyā ca mātugāme vepatiko sahaseyyaṃ kappeti āpattipācittiyā ca mātugāme amātugāmasaññī sahaseyyaṃ kappeti āpattipācittiyā ca. Upaṭṭhajāne upaṭṭhaparicchāne āpattidukkhatassa yaggiyā vā pesiyā vā paṭṭhakena vā tiracchānakaliddhiyā vā sahaseyyaṃ kappeti āpattidukkhatassa amātugāme mātugāmasaññī āpattidukkhatassa amātugāme vematiko āpattidukkhatassa amātugāme amātugāmasaññī anāpatti. Anāpattisabbajāne sabbaapparicchāne sabbaparicchāne sabbaajjhāne yebhuyyena ajjhāne yebhuyyena paricchāne mātugāme nippanne bhikkhunī sīdati bhikkhunī passanne mātugāmo nisīdati ubho vā nisīdanti ummattakassa adhigāmikassāti. Dutiyasahaseyyasikkhāpadaṃ niṭṭhitaṃ.